Dalam beberapa hari, kabut asap begitu terasa di Banjarmasin. Walaupun kada sampai mengganggu aktivitas warga dalam berkendara di jalan, namun dikhawatirkan bisa mengganggu kesehatan. Pemerintah kota pun terus melakukan pemantauan kualitas udara pada laman resmi nang disiarkan Kementerian Lingkungan Hidup wan Kehutanan di Banjarmasin. Dalam beberapa hari, kabut asap begitu terasa di Banjarmasin. Walaupun kada sampai mengganggu aktivitas warga dalam berkendara di jalan, namun dikhawatirkan bisa mengganggu kesehatan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 17 September 2019 mamadahakan, pemerintah kota melalui Dinas Kesehatan sudah menghimbau wan membagikan masker gratis pada pengendara. Namun kabut asap nang terjadi di Banjarmasin ini, ujar Ibnu Sina, kada terlalu parah dari kota wan kabupaten lainnya. Politisi PKS ini pun menyatakan bila ada permintaan untuk meliburkan siswa bersekolah. Namun permintaan itu untuk sementara, ujar Ibnu Sina, kada dipenuhi lantaran udara di Banjarmasin masih dalam batas aman. Bahkan di papan pemantauan udara nang ada di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah masih menunjukkan kategori aman. Pemerintah kota pun terus melakukan pemantauan kualitas udara pada laman resmi nang disiarkan Kementerian Lingkungan Hidup wan Kehutanan di Banjarmasin ini. Ada permintaan juga untuk meliburkan siswa. Sampai sekarang sengaja memang kita tidak meliburkan siswa, pelajar, karena memang masih batas aman. Ya. Di AQMS kita, pemantau udara kita, itu masih menunjukkan indikasi masih aman. Nunggu dua digit lagi hanyar itu bisa dikatakan sebagai berbahaya. Makanya kami memantau terus setiap hari. Mudah-mudahan kebakaran hutan dan karhutla ini, terutama dari tetangga-tetangga kita ya, ini bisa segera teratasi. Karena rata-rata memang yang kebanjiran ini adalah kiriman dari daerah-daerah lain. Wakil Ketua Sementara DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin meminta instansi terkait turun ke lapangan baik membagikan masker maupun mengedukasi warga untuk menjaga kesehatan di situasi kabut asap ini. Politisi Partai Gerindra ini pun berharap adanya upaya penanggulangan dari segala pihak untuk mengatasi kebakaran hutan wan lahan nang asapnya merambah hingga ke Banjarmasin. Menurut Muhammad Yamin, bila kabut asap ini semakin menebal di kota Seribu Sungai ini, kada menutup kemungkinan kesehatan warga pun akan terdampak. Saat ini kan bisa menjadi pekat juga nanti di Kota Banjarmasin. Jadi harapan kita ya pemerintah kota agar khususnya dinas terkait lah untuk memberikan himbauan kepada warganya agar menjaga kesehatannya lah. Karena kondisi saat ini kita